Bismillah, alhamdulillah. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Jamaah majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadrat Allah Ta'ala pada malam hari ini. Kita diberikan oleh Allah Ta'ala petunjuk dan pertolongan dapat berhadir, berkumpul, bermajlis dan bersilaturahim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita, dimurahkan rezeki kita, dibukakan pintu hidayah, pintu cahaya, cahaya ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam, salam kemuliaan, kebahagiaan tercurahkan dan terlimpahkan atas junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan beliau itu kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai muslim dan mukmin. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat daripada junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu-ibu jamaah hadirat rahimakumullah, pelajaran kita, kita buliki setengahnya dan kita sambung kepada yang berikutnya. Kemarin kita membicarakan tentang sifat Allah Ta'ala yang wajib, yaitu sifat yang pertama adalah wujud. Lawan daripada wujud itu adalah adam. Wujud artinya ada, adam itu tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada. Nah. Kenapa Allah Ta'ala itu ada? Sebelum Allah Ta'ala menjadikan langit dan bumi, sebelum menjadikan kursi dan arasy, sebelum Allah Ta'ala menjadikan surga dan neraka, dan sebelum segala sesuatu ini ada, maka Allah Ta'ala itu belum lagi disebut Allah Ta'ala. Paham? Nya kadada apa-apa, siapa nang menyambat? Yalah. Maka Allah Ta'ala itu disebut si ada. Maka wajib Allah Ta'ala itu ada. Ada tu ngaran Allah Ta'ala nang pamulaan. Dan kalimat nang pertama terbit itu ada. Kemudian Allah Ta'ala menjadikan yang pertama, yang mula-mula adalah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka setelah Nur Muhammad itu jadi, daripada nur zatnya Allah Ta'ala, Allah menjadikan Nur Muhammad bukan dibikin, bukan dicipta. Bahasanya menciptakan, tapi bukan diulah, bukan dibikin, bukan dicipta. Bukan nang kaya kita maulah wadai, itu kan dibikin ngarannya. Nah. Nah, maka kemudian Nur Muhammad inilah yang mula-mula menyebut nama Allah Ta'ala. Nang pamulaan mangarani Allah Ta'ala itu ya Nur Muhammad Rasulullah. Nah, itu gunanya basangu pulpin buku. Nang di buku ini sedikit aja tulisannya. Nah, lamunnya otaknya cerdas, kawa menyimpan, kada bacatat-catatan. Nang mambacaakan ini gin kada hafal jua. Tapi bilanya handak keluarnya keluar dipadahakannya. Bisa ditulis di samping bukunya, bisa. Kada handak bacoret-coret bukunya, bakertas lain. Di kalangan orang awam untuk membuktikan Allah Ta'ala itu ada, maka ada langit dan bumi menunjukkan Allah Ta'ala ada. Nah, makanya dalilnya samalam, Allahullazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah telah menjadikan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan barang yang ada di antara keduanya. Nang ada di antara langit dan bumi termasuk kita. Bukti Allah Ta'ala ada, ada kita. Makanya kita ni kada kawa bersembunyi ke mana aja. Bila ada kita, ada tu Allah Ta'ala. Ujar MJ bahari, aku ada di mana-mana. Aku kada ke mana-mana. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia Allah beserta kamu di mana saja kamu berada. Allah ada di mana kamu ada. Nah, kayak itu pengertiannya. Kenapa Allah ada di mana kamu ada? Nah, itu karena kita bergerak dengan Allah. Kita diam dengan Allah. Nah, munnya Allah Ta'ala kadada, kada kawa apa-apa kita. Nah. Dan patut bagi mukmin ma'iktikadkan, patut bagi mukmin muktakid, patut bagi mukmin di dalam hatinya maamalakan bahwa ia ingat akan Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud adanya. Maka hendaklah kita belajar dan mengerti dan bisa meingatakan bahwa setiap kita melihat akan sesuatu, di situ kita ingat Allah Ta'ala. Bila kita memandang akan sesuatu, di situ seakan-akan kita melihat Allah Ta'ala. Man nazara syai'an walam yarallah fahuwa batil. Barang siapa memandang sesuatu, tiada dilihatnya Allah Ta'ala pada sesuatu itu, maka penglihatannya itu sia-sia, artinya rugilah ia. Apabila ia sudah pandai dan mahir memandang akan sesuatu, melihat ia akan Allah Ta'ala pada sesuatu itu, maka jadilah ia ibadah selama-lamanya. Karena hakikatnya ia selalu zikir kepada Allah Ta'ala. Itu ibadah urang nang kada bamandak-mandakan baibadah tu. Buliki lagi. Barang siapa malihat sesuatu, maka tidak dilihatnya Allah Ta'ala pada sesuatu itu, maka buliki lagi penglihatannya. Maksudnya, belajar musyahadah, jangan putus asa, jangan jemu, jangan muyak sampai dapat. Laksana kucing maintai tikus. Istilah, perhatiakan kucing maintai tikus. Kucing tu bilanya tahu di mana tempat tikus menyeberang, ditungguinya. Matanya haja kada bakedip inya sampai didapatnya tikus itu. Dijaganya nah. Artinya jangan lengah, jangan lalai hati kita daripada mengingat Allah. Nah, supaya lebih mudah mengingat Allah, maka lihatlah akan sesuatu itu yang pada sesuatu itu menjadikan ingatan kita mengingat kepada Allah. Kita tarus. Nang kedua, kidam. Kidam artinya sedia. Lawannya hudus. Baharu atau didahului. Wajib Allah Ta'ala sedia, mustahil ia didahului. Sedia. Nang kaya apa sedia tuh? Nah, sedia nah. Ulun kada maulah, kada maambil, sedia. Parumpamaannya, tapi mun pian baca, tuan rumah maulahakan kada sedia lagi kena. Allah Ta'ala sedia. Mustahil didahului. Artinya, Allah Ta'ala nang pamulaan, kadada nang ada sebelum Allah Ta'ala itu. Mustahil didahului adam. Mustahil didahului ulih nang kadada. Mustahil baharu. Mustahil Allah Ta'ala tu hanyar. Arti hanyar tu mustahil ada nang tadahulu pada Allah Ta'ala. Wajib kita meyakinkan di dalam hati kita bahwasanya Allah Ta'ala sedia, kadada nang maulah Allah Ta'ala itu, ada dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Artinya, Dia Allah Ta'ala zat yang terdahulu dan yang terkemudian. Allah Ta'ala yang terdahulu tiada bepermulaan. Kadada permulaannya. Dan yang terkemudian tiada kesudahan. Allah Ta'ala ada kada bapamulaan, kita ada bapamulaan. Pamulaannya kita ni setetek banyu, air sperma. Jadi segumpal darah, kemudian jadi segumpal daging. Nah, itu bapermulaan. Lahir kita kada langsung babaju hanyar, kada langsung bisa bapandir, ada pamulaannya. Allah Ta'ala kadada nang mandahului dan kadada nang manyudahi. Kita ini diulah, dihidupakan, disudahi, dimatiakan. Dan patut bagi mukmin muktakid, maiktikadkan, maamalakan di dalam hatinya bahwa ia bersyukur kepada Allah yang telah menjadikan ia selaku mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Maka amalannya di dalam hati kita banyak terima kasih, banyak bersyukur lawan Tuhan. Tuhan bersifat sedia. Kita terlahir jadi urang baiman, jadi urang muslim, sedianya Tuhan. Karena nang wajib mempelajari sifat Tuhan ni urang baiman, urang muslim. Kita baiman, kita muslim, Allah menyediakan, bersyukur kita. Dan kada gampang inti dan kandungan daripada mukmin dan muslim. Artinya, orang nang mempelajari sifat Allah Ta'ala ini jangan sampai tergelincir daripada kedudukannya sebagai mukmin dan sebagai muslim. Apabila inya kada basyukur, kada baterima kasih lawan Allah Ta'ala, ini bisa membatalakan, menggugurakan imannya. Apa bersyukur ya? Sedia mata. Kita nih lahir disediakan mata. Adalah kita betampah lawan mama abah, "Ma, kena bila ulun kaluar, Ma ai, sebelum dikaluarakan ulahakan mata ulun ampat." Kadada lah. Disediakan telinga, disediakan mulut. Nah, isinya nang lebih istimewa, mata melihat. Ujar Imam Abu Yazid Al-Bastami, "Dahulu kukira aku yang melihat, ternyata panglihatan Allah Ta'ala mendahului panglihatanku." Allah sedia, Allah terdahulu. Dahulu kukira telingaku yang mendengar, ternyata pendengaran Allah mendahului pendengaranku. Berarti kita kada melihat, kita kada mendangar. Berarti kaitu hakikatnya, nang melihat itu Allah, nang mendengar itu Allah. Ini urang betauhid bujur-bujur. Contoh, sintar kita turun di malam hari bawa sintar. Cahaya sintar kita sorotakan kepada satu titik. Kemudian datanglah lampu sorot mobil nang manjadiakan tarang tu sintar kita kah, lampu mobil kah? Atau tarang mana, tarang sintar kah, tarang lampu sorot tadi kah? Berarti hilang sintar nang ada lampu sorot. Melihat mata kita seakan-akan parasa kita, kita nang melihat. Padahal sebelum kita melihat penglihatan Allah diandak kepada mata kita, maka melihatlah kita. Hakikatnya Allah nang melihat, kita kada melihat. Karena Allah bersifat sedia. Tangan ada. Allah yang menyediakan gerak. Banyak urang nang ada tangannya kada kawa bergerak. Apa-apa nang ada di alam semesta ini, Allah bersifat sedia. Nang belum tetamu gin kita ni ada, sudah disediakan Tuhan. Belum tahaga lagi jar urang Kalua. Belum tahayau, belum tadapat, ada sudah. Amunnya kita tadapat tu ngarannya kada tahu apa kita menyambat. Ada tadi kam ja ada. Hah? Sedia di dalam parut mama, makan, minum, sedia. Nah, makanya wajib kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Orang yang beriman wajib meyakini bahwa yang memberi makan dia dan memberi minum dia serta memberi pakaian dia itu adalah Allah yang bersifat sedia, bukan ayah bundanya, bukan mama abahnya. Supaya kada syirik. Makanya di rumah bila bisi anak, "Ma, minta duit," jar. Tu Allah Ta'ala nang menyuruh, menyuruh inya minta duit karena Allah Ta'ala menyediakan rezeki inya. Kalu pang nang diambilnya, dipintanya lawan mama abahnya tu ampun mamanya, ampun abahnya, kada. Ampun inya jua ai. Bilanya lain ampun inya kada mau taka inya. Pasar, toko, baju bagantung. Sedia, ampunnya tu sudah sedia. Bila lain ampunnya nang datang kada mau taparokoi manukar itu. Mun ampunnya datang nang inya, janjinya gasan inya, imbah melihat berapa jar, sekian jar, tawarnya sekali kada hakun, bayarinya, inya sedia. Amunnya lain ampun inya, behimat bakakarasan sampai habang muha, nang menjual kada hakun jua. Lain ampunnya, atau sedia tu. Kita buliki sedikit. Nang kedua, qidam. Artinya, sedia, wajib kita meyakini Allah Ta'ala sedia. Mustahil didahului oleh adam. Mustahil didahului oleh nang kadada, si ada tadi mustahil didahului oleh nang kadada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Artinya, Dialah Allah Ta'ala zat yang terdahulu dan yang terkemudian. Allah terdahulu, tiada bepermulaan, kadada nang manjadiakan, kadada nang marinciakan pambentukannya, kadada. Dan yang terkemudian, Allah Ta'ala tiada berkesudahan, kadada bisa habis. Artinya, Allah Ta'ala itu kaina sambungannya, makanya sambungannya baqa. Kadada kasudahan, kada mati, kada hancur, kada binasa, kada rusak. Lain daripada Allah Ta'ala, ada kasudahannya. Nah, kita ada kasudahannya. Supaya kita mendapat berkah daripada Allah Ta'ala. Nah, maka di dalam qidam ini patut kita maamalakan hati kita senantiasa bersyukur kepada Allah di hati nang iyanya. Nah, syukur yang paling tinggi yang ditempatkan di dalam hati, yakni hati itu senantiasa ingat kepada Allah Ta'ala. Syukur nang paling tinggi. Ya ibna Adam, idza dzakartani syakirtani, wa idza nasitani kafartani. Wahai anak Adam, jikalau engkau mengingat akan daku, maka berarti engkau bersyukur kepadaku. Dan jikalau engkau lupa kepada aku, berarti engkau ingkar atau kufur kepadaku. Jadi mencari urang kafir tu kada nang bamerek kada Islam, kada. Urang Islam tu bila kada ingat lawan Tuhan, kufur, kafara, artinya bablas, kalajuan. Makanya bilanya kufur tu kena bisa timbul sumbung, timbul agak, timbul marasa harat, tu kufur, bablas ngarannya. Nah. Maka ia bersyukur kepada Allah bahwa Allah telah menjadikan dia selaku mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Orang baiman, orang Islam hendaklah selalu merasakan pertolongan Allah. Di tauhid dahulu tu, ditulungi ulih Allah, malihat ditulungi. Tu pamulaan belajar tu, bapandir ditulungi, mandangar ditulungi, bajalan ditulungi, sampai kena baibadah ditulungi ulih Allah Ta'ala. Nah, pamulaan tauhidnya kaitu. Tapi kalau sudah sampai kepada tahkiknya tadi, malihat hakikatnya Allah nang malihat, sebenarnya kita kada melihat. Baibadah hakikatnya bukan terbit daripada kita, ibadah itu semata-mata terbit daripada Allah Ta'ala. Huwal awwalu wal akhiru, Dia yang permulaan, Dia yang kemudian. Nah, nang permulaan minallah, yang kemudian wa ilallah. Nah, kita beribadah pertolongan Allah dan kita beribadah untuk Allah. Minallah wa ilallah. Akidah. Allah menyediakan batang tubuh kita dilengkapi dengan gerak dan diamnya, dilengkapi dengan penglihatan dan kalamnya, dilengkapi dengan pengrasaan dan pendengarannya. Nah, itu dipakai minallah, samunyaan fasilitas itu daripada Allah. Lalu kita beribadah, kita tujukan kepada Allah. Kalau daripada Allah akan sampai kepada Allah. Tapi kalau daripada makhluk, kalau kita merasa kita nang sedia, kita nang kuasa, kada mau sampai. Garis besarnya kayak itu. Nah, ini setengahnya tauhid, setengahnya makrifat. Cuma kita kada kajian makrifat dahulu, kajian tauhid aja. Cuma arahnya kepada makrifat. Nah, cukup dulu sampai di situ. Kita minggu kena kita buliki pulang, kidam sedikit, hanyar kita lanjutakan baka. Mudah-mudahan.